Canto da Pintenzo Mì, canto in pizzi mia, sa chiterra di Gavizzo e sos cantor de Zizie Pazzola, asculta Iga. Canto da Pintenzo Mì, canto in logu d'onordillo dei sugole ballos, dai saoghe de Maria. Canto da Pintenzo Mì, canto in saga valcata in processione, sos costumer de Sos Ardos. Un tiu padore, sos cadito testa Iara, surrone de Tonara, farone sa tirania, libera sa sente tua. E' spiegata a me sa tutta, canto vieno da Giammada, me le manda, me le vea. Canto da Pintenzo Mì, seculor de Mammutone, sei soccatore, sei a mammo Iada de Obidia. Buon Natale a tutti! Fai quello che non puoi fare, fai quello che non puoi fare.